tshebeletsong ena ya bofifi ho ne ho tlile batho ba tsebahalang dipapading ba kenyeletsang mampudi wa mehleng wa ditebele, masibulele, Hawk Makepula le Dinganthobela. Mateza o iketseditse lebitso mosebetsing wa kgaso dilemong tsa bo 80. E ne e le e mong wa dibohodi tsa puo ya Afrikaans dipapading tsa mohope wa lefatshe wa rugby ka 1995. Mateza o hlalositswe e ne e le sebohodi se kgabang ka puo, hape a ena le neo ya ho hasa rugby, boxing le bolo ya manto. A respectable all-rounder who can deliver quality commentary in rugby, soccer, cricket, athletics, boxing, akunike negolf xa kunyanzelekile. Basebetsimmoho ba mehleng ba ile ba hlalosa ha Mateza a ne a na le neho e tswileng matsoho kgasong ya dipapadi. I hear Mr. Mateza over there. He keeps saying pressure power, pressure power. What is this nonsense about pressure power? Mateza says, "No, Mr. Chairman, the chap doesn't understand. It's not pressure power, it's pressure power, meaning over there in kgaso." I wish SABC can realize and understand the talent that they are losing day by day of not recognizing them. People that could have helped this place to go bigger than this. I've never seen any other anchor than Dumile who'd actually go out, if he's got to deliver commentary on swimming, he'd go out and buy a book on swimming. Mateza o tla bolokwa ka Labohlano.